Helo pawb, prynhawn da. Felly'r prynhawn ma, dyn ni'n mynd i wneud bach o waith ar ein coesau, ond hefyd ein co sydd o amgylch canol ein corff ni fan hyn. Fel, fel dyn ni fel arfer yn wneud, mae'n bwysig iawn bod ni'n sefyll yn iawn, sicrhau bod y posture yn dda, felly'r sgwyddau nôl, y co yn dynn, a dyn ni'n tycio'r cluniau dan fel bod llinell syth dyn ni, a dyn ni gyd yn dechrau'r sesiwn yn sefyll yn dal. Reit te, i ddechrau heddi, mae cadair gen i, felly sicrhewch bod cadair gennych chi. Dwi'n mynd i troi'r cadair rownd, a dyn ni'n mynd i trio cicio'n penolau ni i ddechrau. Felly cam bach i'r ochr a cic. Cic. Iawn? Gwnewch hyn ar tempo chi eich hun, dyn ni'n twymo lan, cofio. Felly cicio bach eich hun. Os ydych chi'n teimlo'n cyfforddus yn neud hyn, jyst gyfeilwch yn y cader gyda un llaw. A beth am roi squat bach? Os nad oes angen cyffwrdd yn y gadair, dim problem. Cer a squat mawr a cicio'r pen ôl na. Ond os dych chi methu wneud hyn, peidiwch â phoeni, cer nôl at y gader, a dyn ni rili gallu teimlo cefn y coesau na yn gweithio. Barod, dyn ni bron di gorffen hyn, twymo lan, dyn ni, sgwydde nôl, y corff yn dal. 3, 2, 1, ac ymlaciwch. Reit, am yr, am y peth nesaf dyn ni'n mynd i wneud, dwi'n mynd i eistedd ar y gader. Felly yn eistedd ar y gader gan sicrhau bod y traed yn fflat ar y llawr, y cefn yn syth a'r sgwyddau e, yn isel. Felly cod y breichiau i fyny, a be dyn ni'n mynd i wneud, dyn ni'n mynd i sgwîzo'r cefn. Felly really teimlo bod y shoulder blades yna yn y cefn yn gwasgu da'i gilydd. Felly lan a lawr. Cer â'r breichiau nôl tipyn. Lan a lawr. Gallwch chi really teimlo cefn, y cefn yn gweithio fan hyn. A dyn ni hefyd yn cryfhau'r breichiau wrth wneud hyn. Cadwch fynd. Cwpl mwy, dyn ni dal yn twymo lan. Cwpl mwy. Un a dau. Ac ymlaciwch. O, siglwch mas i gyd. Reit, nesaf dyn ni'n mynd i dechrau'r sesiwn. Cwpl o opsiynau, na i ddangos yr opsiwn gyntaf yn sefyll, wedyn na i eistedd lawr i ddangos be gallwch chi wneud os ydych chi ddim eisiau sefyll neu ydych chi'n methu sefyll. Y peth cyntaf dyn ni'n mynd i wneud, squat a twist. Squat a twist. So cofiwch, pryd dyn ni'n squatio, mae'r traed jyst fwy ar led na'r cluniau a dyn ni'n eistedd nôl yn squatio gyda'r pwysau ar cefn y traed. A dyn ni, rydyn ni'n mynd i trio cael y, y penelin a'r penglin i gyffwrdd. Os ydych chi'n methu wneud ni, eisteddwch i lawr a codwch y penglin a'r penelin gyferbyn i trio cyffwrdd. Ydyn ni'n barod? Dyn ni'n mynd i wneud deg, felly os ydych chi'n eistedd neu yn sefyll, off â ni. Dwi'n mynd i dechrau trwy eistedd. Un, dau, cadw fynd, tri, pedwar, cadwch wneud hynny, dwi'n mynd i sefyll. Pump, lan â ni, chwech, cadw fynd, saith, eistedd nôl yn y sgwat, wyth, trowch y corff, twist, naw, ac un ar ôl, deg. Ww! Reit, siglwch y coesau yna a'r breichiau. Be dyn ni'n mynd i weithio nesaf yw ar y co. Felly, cer tu ôl i'r gader, A sefwch yn dal, a wedyn cymra cam yn ôl. Pa mor bell, bell ych chi gallu. Sim angen mynd rhy bell, ond mae rhaid iddo fe fod yn cyfforddus. Nawr, be dwi am i chi wneud yw pwyso mlaen tipyn, ac yn ara bach, dyn ni'n mynd i codi'r pengliniau. Nawr, be dyn ni'n chwilio am fan hyn yw corff syth. So ni eisiau'r pen ôl i fod allan. Corff yn syth, ydych chi rili really gallu teimlo'r co na'n gweithio. Dyn ni'n mynd i wneud deg. Barod? Off â ni. Un. Dau. Nawr cofio, gallech chi mynd ar tempo chi eich hun, sdim angen mynd ar yr un tempo fi, ond yr arafach dyn ni'n neud y gweithgareddau yma, yr anodda ma nhw, achos mae'r cyhyrau i gyd yn gweithio. Saith. Bron yna, really teimlo'r co. Wyth. Naw. a deg. A dyna ni, sesiwn mawr ond sesiwn da. Na i weld chi tro nesa. Hwyl!